Sa Corte Costitutzionale at acolliu su ricursu de sa Presidèntzia de su Cussizu de sos Ministros in mèritu a sa leze chi previdit sos commissariamentos de sas ASL. No est un'ispantu pro sa polìtica regionale, prus a notu pro su campu largu. Est dae unos cantos meses chi PD e Movimentu Cinque Stelle sun a cuntierra pròpiu subra sa leze botzada como dae sa Consulta. Su Partiu Democràticu in printzìpiu de annu at convocadu unas cantas diretziones generales pro discùtere de sa chistione, posta a banda a pustis de sa notìfica de sa Corte de Apellu in mèritu a sa decadèntzia. Dolores de mata torrados a bènnere in maju, cando est arribbada s'ora de nominare sos commissàrios novos, chin sos democràticos chi non si sunt presentados a una sètia de sa Giunta pro protesta. Como intre sos duos partidos b'est torra abbolotu, a un'ala b'est sa nòmina de sos diretores generales novos de sas aziendas sanitàrias, A s'àtera b'est s'assessoradu de sa Sanidade suta sa ghia a interim de sa presidente Todde, ma galu non s'ischit fintzas a cando. Como chin custa iscavanada de sa Consulta tocat de cumprèndere comente sa magioràntzia at a parare fronte a sa chistione. Sa minoràntzia non perdet s'ocasione pro ammentare chi est un'àtera leze botzada dae sa Consulta e pro cussu at convocadu de urgèntzia una cunferèntzia pro s'imprenta in Regione. Dae arburada a Trento nana chi sos ufìssios de sa Regione sunt zai traballande pro analizare sa sentèntzia de sa Corte e sutalìniana chi su percursu pro torrare in sestu sa sanidade sarda no est in discussione, in s'interesse de sos tzitadinos e de su diritu a sa cura. Ocannu est su primu Nadale in su mercadu provisòriu de Prata Nazari in Casteddu pro sos commerciantes de sa sede istòrica de San Benedetto. In sos primos meses non sunt mancadas dudas e dificultades, ma oje in sos bancos paret chi bi siat entusiasmu e fidùtzia. Fortzis fintzas ca sos afares sunt andados bene in custu tempus de festa. S'ispera est de torrare in presse in ruga Cocco Ortu, ma pro como, pro su mercadu provisòriu, custa est sa prima prova vera. Sas corsias fini prenas dae manzanu chito. In sos bancos sos clientes fini seperande produtos friscos e locales prontos a festare unu Nadale in famìllia. E non mancan e non mancat chie galu no at detzisu ite còchere e abarrat in duda pròpiu in denantis de sos bancos. A dispetu de s'inflatzione e de sos rincaros pro sas festas, Su porcheddu est a bintiduos euros a su chilu e s'astice a baranta. Sos casteddajos non pòmpian sos prètzios, de su restu Nadale arribat una borta ebbia a s'annu. Pro su 'e ses annos in fila a pare Coldiretti e Confartigianao Nùgoro Ozastra ant cunsignadu a su pìscamu de Nùgoro, Mussegnor Antonello Mura, sos personàgios novos de su presèpiu duamiza e bintichimbe. Ocannu arriban un'imprendidore agrìculu e un'imprendidore edile, sìmbulos de un'economia chi dat nutrimentu e fràvicat, ma chi depet fàghere sos contos chin sos disafios de custu tempus cumplessu. In custas isculturas b'est sa dignidade de su traballu e de sos territòrios de Nùgoro e de s'Ozastra, una punna a pompiare a su duamiza e bintises ischinde chi petzi traballande ànimu 'e pare e su contipizu de sa comunidade si podet fravicare unu benidore profetosu pro sos zòvanos. Unu bilanciu unu pagu 'asciu ocannu, purtroppo non nos amus mancadu nudda, prima sa dermatite e l'ischimus sos resultados chi an dadu, in iscola an depiu abbattere totu sos totu su tazu e poi inue b'aiat bitellos de 'endere inue no est colà an vaccinadu e an bloccadu però sas bendidas de sos bitellos, quindi una crisi prena. A bellu a bellu in cue puru non che semus bessinde, amus s'urtimu focolaiu chi nanca lu dian cunzare a fine annu e isperamus bene. S'atteru problema est relegadu meda a su pecorino romano, purtroppo tra dazios e isvalutazione 'e sa moneta nos at creadu unu pagu de rallentamentu in sas bendidas ca b'at apidu un'incertezza in su mercadu e quindi isperamus chi s'annu nou nos batuat bonas notitzias prus de ocannu. Est in su coro de s'Ozastra, una de sas biddas de sa Blue Zone, sa zona blu, chin nùmeros de record, chentubarantachimbe pessones chin prus de otant'annos, barantachimbe chin prus de novant'annos, duos de novantanob'annos. Àrtzana est una de sas pàtrias sardas de sa longevidade, unu fenòmenu analizadu dae istudiosos de totu su mundu. Inoche puru a chent'annos e prus est un'augùriu chi caentat su coro e a s'ispissu est veridade puru. Custu augùriu, de unos cantos annos, est diventadu un'apuntamentu chi riunit sa comunidade, sas famìlias e ponet paris mannos e minores. Unu mamentu pro istare totu paris a sa vizìlia de Nadale, pro si fàghere sos augùrios e si colare dae babbu a fizu sos valores de sa comunidade in salude e amistade. Su Tzìrculu Canotieris de Terranova est chircande una sede nova. Isfratadu dae sa sede istòrica in su Gulfu conca a su Portu Romanu, su tzìrculu isportivu, ativu in tzitade dae su duamiza e sèichi, chin un'istòria de canotàgiu chi andat a dae in antis dae su millenovichentosotantabàtoro, at a dèpere lassare sa sede destinada como a àulas didàticas pro su polo universitàriu de sa nàutica de s'Uniolbia. Sa cuntzessione de s'autoridade portuale est iscadia dae una paja 'e meses e non l'an rinnovada. Non sunt passios a nudda addòbios e richiestas pro un'àteru ispàtziu pro su sòtziu, chi at iscritos meda zòvanos atletas, fintzas pitzinnos chin disabilidade. Una de sas propostas fit de fàghere diventare su tzìrculu comente chi siat un'iscuadra isportiva pro sos universitàrios. E genitores e atletas isperan chi s'acatet cantu prima un'àtera sede.